Maini gotugusanga n'umungina Roda Kenyanya yuko nyakoka tuteya ubugima bwa na boigo esafari yayo gotoreka ase omuroberi obworori bw'obugwina nyakoka oteyingana temete korigi amariogo anyakoka kaguita omugakoe bono ine maukoro amarioga iga ngaikwari kunyaka gokunyarigia nale kogenda na twandantara n'abakungu bandi n'ababuliriyo gondiro ororo Montara ituka kia kumusacho yonchandire. Bantebi eriyo gondiro. Bagontebi bonko muguri asiri gutoka. Bande bagasigana enda Tanzania no oranyonya lebe no arusi. Bande gontebi muntu kweta ase na iguna iguna yontebi gentekia. Na wataka kwenda. Nanje bono no nyingo sigana na genda. Muranya iri tuko muchu kuiro ku Tanzania bongo choru emere mekanisa. Chokorogo choru mwaka. Abatoko chora basebendiri yamangana tochora yumu amangana wachori ngawoni anale anye gochikochaka ono ngochikonyora kero pastor ne pastor munibi agotanga mambia atoko enda nyabera matuchikochora abantu pastor barabo pastor mencheri pastor munibi na ubara chikokoria bochorio na igwete ngabono le na kiresi Tanzania senda ite kwanda kuyiyo ona kingokora tinche tinga basomba bomanene be studio nkagenda yo nkarwera ali kanisa kerengo nkagenda ororo nkaenda nkaiwe elio sa konya kwa korobo choria sikanso bakora mambi bokale nkagenda ngaikoro nkaliye yo eri nkaegwa ngachanalira busa ine gondo bochori nyabera kwa ruban Tanzania kwa Kenya kwa chori bukato wakora bwangu saba skuru yane chora bantu baje bakore mermoro tawakora nande munyamisiro nande betiga yonge to basukutwe no linjera nkabine pige abunga ikasa kurkwetawa kongo tira iganyo chokengende buchinka nkaumiro mwako yukurwaye akamburiga ayumukali ko obochori twacheta nyabera nkamoetani kiara narenge nkelia nonde tarengo bono nko moetani ngene bwangontanga nenga omanyenga nkikiareka onyumotara kwana nene nkagenda muna natebetigo yoge lina akoitwa akoire ko ndo rusichanga chonsi pi utigale gitirianda utitindike uragereri ngati ngenda lyoka muna naikando cho mugako uliko asike mumbuga sinatoko ko lyo bachi erengo nyabucha ari mumbuga na ni mucho muna ikecha ni mulige tinkarushiyanga tegagetiyanda gatindike lyo ko limuna munyamisira yari ngemugaso mugaso cyarenge cyinsa ki abantu mbakoro cyanda ke ntima itingo nyondo ndo cyakini gangandi yakwane tonde tando cyo kyara ni pari mwane ire para igo ngompara kwa gutinda eskesi kiane bana mbali ngo ona ngatinde kalinde gakora nkamnyoka kana tinde kana kora nkarushiyanga nkarageri kakora nkabeka chianga nkamnyoka chombe chiriko nyanjira akamunga kamanga tere kamabere kanyara tarika ya tarika ngochiro soire chai michinganda ona kulikiria chinganda checha ya ogo ikanga agambole ngakiba waire nande kamingaita bai kuruchigoni lakini manyete mno kwando katambugere gari yokalireki okule inse medicine ngengana yo mnyamesira ndabe tinge yo kali otambugera okalireki okule ona kero mwako lia tambuga gaso nyumba erangi nera abwate ali gwaka asati gari ti akagenda ko yechuma inje bona muna so chombora nkamanya gako tingene likamanya kombera mogokana achokoni gonkwerigana yani mogonje bago chabako mboli ngote barubo ebo machoge okwa jitima tumaidinga kikyamoni ayara yane lakini ndi mogako chiro kajinsa ikumna ibe ngarosa kane gara ni ligujuru bago nalingo mnyoka gasokere gesiri yankaenda paka se mission ime kasoi murangwe echo etare gutumika nkayo ngosike sumari ngasoi mangake umunyamisiro agande bingo musacho yo abwata jirisi choche nande weekend jirisi ngendo yani ngimuro ebintu abantu bakwebera muna binya chinyasai owi boera tu nyasai bo ebo no yo gare paka njuna ande chumatata ingata yabano mugako yo taliko kuga ngatiga ngakira ona ngo ikeze chuma ngonyoro mulisi okungakere siminga roda ma sabata chuma sabata mami ngayo nondenga wama koigwire kanisa ya tinda igo yando igore kanisa abagani mbale bagocha
ekiagera lingana lya tokobeka sindago kibotambo gotobolinga umukungu okabere banonkora ale kanisa ninju abageni bale bagoche kanisa bawacho gukwana igurunga bagoteya mangana ali konyago koraki okoboli ngachikoigwa nkagandika lakini konya nabangire mugasonche basongo ochibosongo ngayo manganane ngokole kanisa musongo ngochi ingo ikabu basongo baigwa kanisa nyora abantu bakuruka abantu babege chikuti mbuli abana bunatebwa abageni aba mugakoro gitoro kurukusitu akaigo musobati kurukugiresi okurukwa sie oyonde mwagososi osebe elija hauruki akaigo nduwe kurukunjoke hauruki abana bakara abageni bagasoye kanisa nali ngoibuli nganeli ngaba nkabuli abantu abangayiba amangana abakukwana ngayibarusi ngakiba ukwana higa bare wakora higa bakora higa ngayibaru mulisho sibara irinje bagamba bwake yogani inje barko igo nana nchukiro mulisho yo ngakeresi ime ya netali ngote imuntu antaba bangamba bwake no kinganiria heta ngatwara ukendo basomba banyasaye kanisa abakora asemi nande nalingo mwali mu bwana kandi ngekaransa saba abana balingo somimbe lakini tinyo ngaigo ngona ko irunga bamintu yani ngakibona mangana yacha chikosombere senye bakwana chikosoma mangana ibuku bakwana haki ekero bachi gukora kurandia na batabete maite baisi ndio tunaitenga abana batangana basoka abangina babwaje abaka bakora bumaye njenga tiga bangina bagasoka sabaka balinkinde nkembete mbaboli kaimwarwa oyo moya gante byo yonte bete ni ndugu ya umunsi monya saru kuri kuchonyonjo ni umuntu ngundi bonjoke agante binge etuwaje tope ni hansa iga tone kurandia mangana nyasa ni etaga tourist stage nalingo minyoka kogenda basoma banyasa maketa oikabye tawo nkanyora abantu abaligireti abantu abike mu bakurwo borori na inche tinche dikonyora ngatindi asalia nje narweta apiri nkora lyoka ngaenda sa abantu bali okanza kurwo borori nkanyora umuntu ukurwo borori ubwato kimu kubolia nandake wonkire nando yondo uri jambasi lichake kurwo bono ari kuita abantu nandake yongere nyoro mungina getoko ngano mulisi olenge ngoko nachana cha ngategete itu musacho wa no oyo nero kambike bono kero go chiri kaikasi kusini kusidi yalengiga kuna liko ate ngwenda kwa lingi Tanzania kanya kwa chiri Tanzania go sepado itukuli kuira na ndi ose ri nalingo teba ngali bono na ria mangana ya bono nguchikonya kwana bona ya ne bono na kwa ta ku Tanzania na kwa na kuri iko bono tu kuira na Tanzania wa bono tu Tanzania bono kwa tebe tukuira no njikuo yirio lakini tuchiti kulio tinchiri ko ina yeso tambwa tetendare kapana Tanzania na boy gonyu motare na Tanzania asa banta bari okwa mario no yo Tanzania beko saba ni bali bali abange bari kwantebiri gendo bekeiga igendo bekarikina ko bekatare okora gasi ekiagera nari kutinye ntabansabeli ko bekuchimunwa ngamba ngete kango mwakuri gakwete lakini nabe kitama chiko nganje makonge gutamba undanga ina gendo kende ndante bibosaro ndante bintu bite bono ngea okora bono kero kwegwa mario ga engwa kana kwa lingi chibesa chinyinge sana chinyinge ngai kwa guru chibesa chige sengenjo na kaoni yesu kali nguru nane na bwati bintu nale koni mwana nyombe biduka igo chibesa chonse no kwa rukwira chinga kichinyinge ngaki konyara abana babira banene kero kwa mario ga abana babira mebwetu mwana kongo kora mangana yo nchage to mwana one ojo okora form 4 oyo chita biseni ncheninge endere to bisibwane aya mnyibisete kanisa ngokora mangana yo boiko andake ngakwanya to kabako rata abanyagitari abagusana abaganga abaiga ngendo kiuraga niko tei umurigeri origete aonero wipigete birengere guchi asaba ntabaiga kona kurikia madio kona kubekera abagaka babo ngendo kikwa konya kabako moteya singa kichiga nche nalgo tei abantu banyasaye amangana ali no buri mopi nandi bosaya andi naro bagoita lakini yo muntu okwanda mwanyasaye tagwe ndiko ganda samangana ngamunanya ali no kungaina abantu ngano mu Kristo igo munanje nkweruka na alengo muyaolia ikiagera abantu banyasaye kanisa itindi kurandirwa mangana ngogenda okore bintu ebi unali kurandirwa mangana nyasaye lakini nje ko nkabe yasi kegundo katikati ye kanisa nyasaye no ndo mbye kaini anje omone na mokonye amangana iye ba abantu banyasaye bawo chikondo nyasaye mbere okora mangana munayo okora mangana amaya
bire join nje nansareti lakini ondo kambweka ine bire ja sariro olengeti gochokora nebibe asoma na Nyasaye nebibe iko murigeria no genda ko igwera aibika omanyene tari nga ene story ya Rosiri ono mugano orororo anu nyante ko bakorekana iko Nyasaye kakogani kugotoria igakogotoria nabo igo na abantu abange andake babwate emichandinga une gusechirite ngiyiga Nyasaye tiganya ko bagakogotori na nyako ko kumanyanga ekine chingaki okwente ko nyako ko komokorera asekene nabo igo amono muika bo igo keto kwina asa bagakaba iga kwa ko nyako ko gutara amona barabu andake abana abantu kwa maite gose mware ko nyara ni tawni iga gose ngaki yar ko nyarekana aitekera nonye n'abarogi bakora bamba bwata amamwabo nanje nabwata abakungu bandi ndoto agotana n'abarogi ekero tokotana n'abakungu bandi tukuligirania abasania ekiagera abakungu bako batebinga bona ye nobwate bana muntu ndo okoira nonye ne hoteli nje nkanyoro bana ore nabekirwo mukina abakungu bandi nanje nganjangarambuya igo guchaka gutare tawni naba esabu yake tenka abakungu bandi ndogo tebi yange nabulire tu uyu nagwite no mwanjone ona njenga bwate esabu yo ngatara nabagaka babandi ono linde kero linde natara igo kero nachigotulika abakungu abambanchori mbandama abayi mwalo gutara abana baro mbata betenga nasalikira omuntu ngakine narwalete bagateba ngururu limbu akateki mbwaerete uyu salikira omuntu ngamangana ke yakwana mnali tukona nali kubwa bali bwana karaye santoleti abantu bali ko cyo muntu bati batemina sigete wacha konguri chiko chiko bantu bakungu egere bayibu bato moyo no lyo tomo nkaboli bwa mangana mange bateba ngori osalikire ombongo bwa salikire ngo tali buya oyo ya arwa ari ko runya kitali kangana bali ko gwena lakini batebi Yesu ntoliri ono Yesu yina abantu abasane bana nje mbanda mite kero kwa nataka kugonjoka abo igo aketure asabaga kabaiga andake mbaro kwa maito simwari kuna barabu ekenyoreke muguse kansem ya kanisa yane ana manyete ngabalisi abachi konteba nje muriste yonte beti mangana ma na basa bana nje mbande beti mangana ma ona ale kuriya abantu batali aba batali pachinse cyare kurwa yani asatande na somera ndai komanyekana naro kwa maite na ne familia yae gusebe oyo amanale na manyete paka ababera musubati oye na no mungino mona ababera ngamanya mungino na nere kwa maite mbaka familia na manyete balingi kwa ba maite se biashara gose balinga baidi ba balinga abantu bakolega asi muna bana uramenye basonga bakolega asi asi busongo baiga akore yani kini nalinga balingechi wakorunya marambe gocha kurwetaga bugocha enda buna amanyete igo umuntu yera nyene namayete ngangutaro no musacha we gose oyo manaro manyete lakini ngakonyo umuntu pa matepe mangana yo paka naona kero mwaka gitako genda ko matepe umuntu umugako nari na nyarebe ono medio umuntu pa yakerako amuntu yakamutebe umuntu yakomuna nabwate umuntu nagite kero uyubona keramo lenderege gente kamubekera yakamnyoka nakyo uyubona ulingo muijona akamnyoka nakigo cyasende kero nake iwa nkarwanga bakake keragenda nkanakolera yani umunyare bandame omaite mugakona ande nguyu kurama ngamote nyare bogona tigo bochingo bwabwata kanya ukwana mangana atakwendete takwenda siya bangina ba yemuna nanchesi betyo yone akango muto yakanyegerera kero mwako enyegerera na chete nkarwani mugako uyu ukarwani mugako lilo kwana na murwani asa na chitaka rosi nkanda bo yanga musaba mabera nanyaberete nanyaberete iko abagaka barimo kwegerera abakungu baino kera ko igure engana kwaranyitu kanane to kote bigusi to kwigwiskwari nga kwaraigirira umusubati ubu ono timetinga oyu mugako yo igani gakwate gintu kiamano gusinikanya to baga kwa umutu bwoko gendera gokora biri kwa gokora byabo bisi ono timetinga inkiura nyako bakokote yi umusubati gusi abangina abanyariko bagutika kinyomo cyabo nabo bachakire gutara iskali sikwe kinyomo
Ono kera nyasa muntu nyasa oro nyasa tukwente utogwata n'inyomo yawe cyesiko y'inyomo nje ona ari kwibara umukungu osiresire okabere ona aba muri cyo kinyomo cyino umukungu n'umusaja mulinde kinyomo cyino kere nyomo nenje n'ubucyesi nyasaye nyomo teri guchigoko kusariwa ekiyagera agoteba makuri okakoreki atuwatanane enyomo n'umukungu n'umusaja nona abana bane ngo bateye bari ngabarinda bagakababo barinda bagakababo cinjira cyonsi ekiyagera kere nyomo igwatananika teriko banyomongiya enyome iyo munanje ndare ngo munyome nabona ibaritenga no mugungu oseresere nono yo mbwata tari musajone ono indiyo ndo bwansi timbu ati makoso kanya kwebalo bonge bolewo ono Yesu inantoliti asamana y'abana basa igone bakware ngo mukungu kabere ekwebarete ngangware ngo mukungu niwo kware ngo mukungu obasaja bo mos Kerato kurwa asense meyo nani turaswa ase kwa nyara kwa kote kanyora ekusedi kegendrete ukaenda kuru oborori ase kusedi kerato kwenaga iga ekusedi iga abantu bari ngo bachete bakarandi bagache kansa yaino gocha ko bakwanira nge kansa usikuja bukwana abantu abake mangana abo muna Yesu abatoleti ase kansa yane nanje kina gikambwa karora ngaba abana abo gatamangana amaya Keronko babuati kujosu bakora open here yabaipate nine nari nanje nyasa ko ngorokia mangana nonsipi karukia mangana nonsipi muno gwetu munanya kwanire gocha iga ngawurukia mangana nonsipi abo bisi tinyero chetu bosopo nandi tindo chibana babasomo endo naroche Yesu munangoroga tibindo nara okoranga uruki no manone ogate yabantu bonsi mugaso iguru paka none munandege ninde ne stage yagwaga nabongo kwana onye busonga iga abongo kwana munanare bakora kyagara bono kero kwa rwito borori obwo asa abantu andako musacho yogo oyo mwana kwa mugotigana nere na igweta mangana ya iga nandi nanyalite ko baga kumanyanga kwari ngotema kwari nkurigirio gonyaka gukumuita erenga Kenya to baga korengeri kende gabo mugaku buri na kumeti nandi ga kinanje to gutulika ekiagera gabo gatetaga ntebe acio iya abantu kurupara abatebi ngarota na chitaga tolika injumo yuna gukwana maene mankongo kwana oteba na bago teba igotolikire otol ai bwanjete sana agateba ngaye goikiroko nje mangana ya gukwana timanyitinga ngokorarebo ai ayabono ne arunya kwanirwe ko manyana munanya kwanirega nabagukwana igo tingo mora ono ga igasa nya to kabaga kokwegira andake kerengere kiningyo gyajitenga asina nate mete kumwegira kumbe gaigana biye yaro kora iko anyara kabaga ko musamega ga kera natoleka ingana ndire imenwe yoroche abantu bande bakamutebi nk'abantu abo bakotoleka abato batoleka abo bakogenda bara machambi yani abantu abo edini ne ya imeyo tumwete imeyo mwana bakwanda bara machambi mbamanye dikende lakini rende nabon abuno acha kitokotebera kanisa ya machambi lakini ne manyetenga kanisa inaje teri ya machambi ire kanisa egoro gutoleka kugutige bibe incenga menda nkamera munande go aire namu lakini rende bajite bakamanyanga teri ya machambi igera abantu batolegete baurugetie bibe iko nkanza kie actually torate ipo ikanunga litangani kwa totenga kwa NCD mwaje tukachinje kanza ne njeno mu SDA kanisa yane bona ngo nganda munande nyansira yegoro kumabuya na sina arenga alibogirange kanisa yane sabasukuru yane yegoro kunyamyomu ne sabane main yegoro kukiringo senta nyabera iyo muri mu SDA wekabone zikachiga umusacho ye nanya to baga kwandika kanisa gose nona mutigete ngo ndaringe na yako litangani ngo ndaringe ngo ina to aringe twensi igese family yago niko kwalenge family kwandika kanisa nduna ba SDA na ba SDA mwaringe kinga kichiga bono kero tugo andake ase kanisa na boigo okonyoranga abantu bari kanisa mali lakini bagakora ayunga ngaya kwara bari kanisa imi ngiye tukikora kunyaka bako kubateye ngo batevinga no koragelibwa okoragelibwa omuntu nyasaye abasoye kanisa imoko ngaina abantu ngano mu kristane atali mu kristane akora maminje muno kwani kwa nyasaye utali nyasaye kali kwa na samarika igitabu kya babeso kiringi isano 10 kianda kingenjo cye bibe ekire maiso marore ekine kya abantu bamenyerete bali mu nyasaye nje nare ko batevinga timba manyeti nare ko batevinga omuntu aurukive no muntu oyo mu nyasaye kwa na sigitabu kya barumi 10 kianda anyoro kwa berwa
Nyasaye na mworo kino muiko ya mocheni muna ngorokereti mochi na arenge tali orenge mochi moyanga yangu na arengo mochi wo orengo muya lakini rende kero yesanto uritindo ochi imwe na rujo mondo ku Yesu. Amen. Bono katuna tukuna ase ensemo yemechando andake kero kwanya tukaba koko enda ase family ko bwate imiaka meke ase bugima bwa bwonsi na kwanya tukaba kogwetera mechando kiri kwanya tukaba kogwetera makarero iga ogoteba amaene uyu muchando uyu ikanyo tali Yesu nya tukaba ka onkonya gwikarero iga kuna ngati metingi na kwanya kongo kwana kerero kiana nganya na atana ni nyoma ya Nyasaye ekerero kiana nkorera na achire kuhurereria omuibi okona chebino umungino nde na mwaite stress yanko musana umungino yo monene mwiburi umiro ekiagera ngumungache binto atare kokora umugako yako moitwa ngosekandi ko asomoyo ngoseka none ngana udigesona tibasaka ngatiga itumono ekiagera ne igo na mungachiri angacho umuntu yamangana manga umungino yo ngamo stress imbe lakini Yesu omwana Nyasaye simba ya yute yambwatete nalina nyote chinguru cyoka ndokwa na mamuli mama nyabe ina mwiburi umino yiga anyaka baka kwabere nanda andake asugo kini abana tunyorete muchando ndi bwensi kero kolega siyiga keroge ukurwa senka ya gusembutu ko kwenda gutari taoni abana no bari nyumba muchando tuyanda ko nyanda kabako nale kwenda ko liba ka bumbu abana bane baro ya nale ko ranga bachi gomboli kayuko nale kwenda bubisi bosenko ane biasara na ka oni sukari nguru na gendo bo na ko robota ya ibwana na irana koma kwera na nyumba kero bara mama na akwete ki mara igo kwaro kwenda chinga curious biashara ko chinga curious safari yete poigo asensemo ende una omukungu okabere michando kiri kwa ntoka bakugwetera ase familia yangu omukungu okabere muchando nare gwetera nkori okwenguru ngani kwalinga sendo konge ona ale koranga abankolete mnembisi nkanya kubanga teba banda bayina kitenke nalinge nomo ngokora nalinge kasi na no kulikwa na ngorigi nalinge wono nyora nga imu wako ya kuntumia kera kuntumia nkamwanga ngomo wako igane tete ga mnembisi paka na motebe tilingana liembisi mwako ya kangita sana kangita ngina kwa na lingana liembisi lakini ayonsi Nyasaye na nkonyete na musabeta mabere na nyabirite timbwa dide no mugako timbwa dide iko kuru muntu nanya teko bakagusubuka nabo igo mukavirana andake asumukungu okabire gose asichinka abantu babwate chinka gwetani ibere gose yemo ngaki kwari kunyaka bako kubatei nje nago teba nga Nyasaye gakonyeta abantu baye bari chikenzanya Nyasaye ime tigatwara umukungu yomo umukungu okabire kuikata nenyomo na kirako somesa ana na penina mangana ari ama bintu mire byari okwanu bipenina yani ana atarenge na nje muna na arenge nkelia na ndi bintu na okwanu omuntu ori ebinde atarenge bono Yesu yomuya umukungu no musaja geko bengentekiya nenyoma y'abakungu abakungu nenkego salikana andiri nyoma Nyasaye gere nyoma ya mwanya abantu bacha barachako kabanya ihe nyoma bwendo kaba y'abantu babirubuka Yakimana boigo ingana yago yo mwari kwa nyaka boko kubata ko chi asumurigeria asinga kechiga katokora ndo chinga ebiro nigo byanya ko bigotoerera ku asembyoga ingana yo mwari kwa nyaka ko wote yumurigeria nje naga te y'abantu banyasaya abantu bamuntu mundige chikuru aseti bino na abana bane mwanje yesabatori komogo soe kanisa ime moso ime motoregete ekiagera kerogo soe kanisa ime gogo so go toregete guisibe Nyasaye agatagete gente kechenu kego chigo so boye Nyasaye agatagete bantu ne chiubi igoroteri ya ubi igoro era ya Nyasaye abantu bago chigo so muchuri akari gotoroseri na okwana sigita bya ona ikomenye na chiro ko barwasari ase konda agenda ko barwasari ase ninje nane asenda arosi mobe ona inwabo ono Nyasaye tigato konya abantu banyasaye timwega aramukage no buya nje ngo nako batebi ngo gotoleka no kuya mikiagera nje na kuruna tole tigu nindo chobone bwo monene onkonyire na ndo ndendire onditire na manyire bibe na ale gokora nje na atigete nkamanya ngamangana ngo kora na Nyasaye nje nintolegete ninganje te Yesu nkamanya amangana ayo gotoleka na yenge nchumono kubwa kende gionsi
tiga Nyasaye akonya abantu chikanisa cheito akonya abantu tari yenare koteba ng'abanto bakatokimba goso bakabaso Nyasaye oyo bwerokiri omwesi tie bwerokiri bakaso Nyasaye omopie chi bwerokiri bakaso Nyasaye Yesu ngotori ale na ndolenda njonde ndie nine na ushuhuda nga Yesu ngotori ale na ndolenda abantu ba Nyasaye mumanye Yesu nkoira nale agocha kuya abantu baye mno okora kwa renge tibwegara otera nkora tero motore kanga tibwegara okageno buya kereke gutwa yenole njena manyire neseginde yokorwana gocha igoro njena manyire neseginde yokorwana gocha igoro lituko lyane lyogotimoka tinko linyora naende yesawa biakima koigo katwanya ka tuwikiraga wondo chingano turatikunya ka tuwikiria umurubiri bwiri tukuria rero konyitaranya ka bukubutora ne ni kweli baga unyara ka bakugutuma amaiko cia sonde wensi ukurigiti andaka na baro ukanyirite umurubiri uyiga unyaka bako kumukwani kuru asembeo nera amayenga kwanyara ka bagwika asigita sinike kya amazing voice of victory ari kwanyara ka bakuru umugano ogo nga kwarenge asama tukamega abarigereria onu mugana nyara ka bakawotwa abuna alinga matukamega lakini asaboniga nigo ari umutore ka unyasaye chinga kichiga onyo gutuma amaiga yesawa kuna nchena okwani abantu baminto abari sistuti anachena abakwani mbiyamole yeso yo abana bali bandigereti bane omwana Agnesi omwana Peter omwana Masenge omwana Elimo omwana Dorini nabakwani kwestoti asege nacha kubwatu muno motole kante benchije yesa antoleti nabakwani korweti bimbiyamole Yesu omwana Nyasaye gagotoria abantu baye naende ngokwani abantu baminto omugaka tata sebeli omotore kondandeti enchiri nkuani magire sinyamweya nkuani mambaleo nkuani abasomba ba Nyasaye bonsi batoregete njente nini ase TV yagetembe nkuru kuroto uri omotore kama maitoko randi enchiri unare wakore biboko uri mwa Nyasaye Yesu ina abakwani ya maigambi ya muri abantu ba Nyasaye mesangirangana yonsi paka bogere paka Nairobi paka wapi na abakwani limbi ya muri mwenzi biya mona asa yo mjingwe ba ukwani ndugu ya Minto Ikobe no mama Kristini ne ndugu ya Minto Sosi ne ndugu ya Minto Korokonyo yonde onyimbo na abakwani ya maiga mange asimole mna montegete mondo chikuru ase TV torwa nese gito chokororo ndo biya to yando Nyasaye yesawa amen kitabu ngiri kwanya tukako gututikira nagani nsomero umurigeria actually kitabu kirikia Abarumi kianda 10 Biblia enchenu ninge kunyaka bakeko tebanga ekiagera kaurukie no kara urukie no munwa nga Yesu nere omonene na kwege na ime ase enkoro yago nga Nyasaye na boge kuru ase abakure na torigwe ekineke kusi ekineke fungo actually ke kunyaka bake okwanira nga ogoturika okunyaka bakogocha nande kenya kabake kurwa ogosemere gochi ase mwanya bantu nigoire buya umurike tunyaka tokogotikira egetabu ikiga kya Barumi 10 nayo nyaka bagokoriga ibiro byago unyaka bakogwesomera ase getabu iki anamono ase getabu iki kya Barumi 10 yonsi ekegima umanyenga umugano bugotoreka ngaki ogotoreka ogokonyara kogocha ase umonto naboigo ogotoreka ku umonto naboigo ritukuri ogotoreka li umonto ndirororo iko nukiraga buno tukunyaka tokubutera umurubiri biga gachinga kichine na n'umunkuru aranyaka bakawanze tunyaka tokumena asembeo unyaka bakakoretera umurubiri biga ni ngonkuru kwa Hesbon Bosire umugani gwitukuri rero nigakuru kwa Roda Kenyanya unyaka bakatumanya umugano oye naboigo umunkuru onyari kabaga kumotoria wikachinga kichiga bono seseni wagenda komokora Nyasaye emirimo mbiya mono